Terima kasih telah mengklik video ini. Dan jangan lupa untuk di-subscribe, like, dan tinggalkan komentar kalian di bawah biar kalian tidak ketinggalan info-info viral. Terima kasih, selamat menonton. Kalau mau pilih yang good looking aja. Jangan sosokan terima kamu apa adanya. Elah berak air ke lu sono. Si Mek tunggu besi kuno eta mana ka itu kan najis. Si Mek ngaranna si Mek. Si Mek resepan kue imam mama daging jeung naug. Mek. Ngaranna Mek. Ieu mah mending lintuh anya teh genut. Lucu anjing teh mau deket-deket bisa dibully kayak orang kacabak ke eta teh basuh. Nek tuh mang lucu anjing ngana Mek itu nuju amang di Subang ya lucu anjing teh cok daging jeung nauk mang.